hòmber ku tabata e ruman dus mas grandi mester a drenta schutterij. Dus e ora ei gran parti bisa di e peso di kuidamentu di kas ku e famia dus a a kai riba a kai riba di mi. Dus huntu ku mi mama ku de bes en kuando ta bende kon ta bisa ta bende dus karni ora ku e mata bestia eseinan pa yuda. E asunto di piská, fuera ku mi tin e trabou i si mi ta na kas etsetera ku nos bai bai buska piská i na lak anto bo no ta haña bende pa piská so tur hende tin piská. Awendia Dios mi a siña konosé alaparia pero for di chikitu bisa den e edatnan ya mi tabata konosé alaparia kaba pasobra e piskanan ku nos no por a bende anto kiko mi mama tabata hasi e ta tin tres pieda nan ta yama tres pieda di fogon. Anto e ta pone karbon òf palu, e ta sintié, e ta sende kandela, anto riba e kandela ta bini e loke nos ta yama e tempu ei, ta un pida heru ku kasuela. I nan ta asina pober ku hopi biaha no por kumpra ni zeta dushi, anto e manteka di bestianan, de sebu, ku e sebu ei ta hunta riba e kasuela i pone e piská riba dje. Dios e ora mi ta bisa, awor ke ku mi pensa bèk, mi ta bisa ke nos tabata haya piská a la paria. Anto e piskánan ei ta kla poné kaba. Anto e piskánan ei mi mama ta pone nan na un bòshi, por ehèmpel un bòshi tin shete, ocho òf dies piská i e bòshi nan tabata usa e nòmber florin e tempu ayanan, so kos ta malu, anto ta riá ku dòriá. Dus un ria tabata diesinku sèn i dò ria tabata 30 sèn. Anto den un kòmbersashon aworatu pasá ei dus nos a bisa tur kos dor di otro, bo a bisa di deskriminashon semper ta tin òf di wak ken tin sèn ken no tin sèn. Anto nan tabata bisa e ora ei loke ku ami mucha a kapta ku hendenan di Nikiboko ku Tera Kòrá no por kumpra mas ku un ria di piská, so tur ta pober. Anto si un hende kumpra dò ria di piská ta pasobra ta hende di playa e ta. Anto e piskánan ei mi mama tabata pone nan den un baki i atrobe ami mester pone e baki ei riba mi kabes ku dies, ocho te dies e baki ta karga ria di piská. Anto mi tin ku baha un ora kanando un ora for di kunuku te den Tera Kòrá ku e baki riba mi kabes, kas pa kas. Anto na sierto kasnan te ora nan ta kumpra un bòshi ku ta un ria. Te ora ku mi kaba di bende. Wèl, ora ku mi kaba di bende e dies bòshinan di piskai ku ta un sinkuenta, mi tabata sinti mi manera un rei. No, manera un rei, dus mi ta riku, bo ta sinti bo riku pasobra bo tin treo tin, no, pa bo bai kunuku kuné. Mayoria. E tempu e ta hopi sèn si, no? E tempu e ta hopi sèn, no. So, e papiando di kunuku, de tabata tin defuntu Taco Boekhout, tata di Smit, Smit ta na Bonaire kinan, mi sa kua un mas Chechi. No, des ta ku na su kunuku tambe ta ku tambe ta tin hende ku na kunuku, ku lak, ku boto, ku kosnan einan. Pero ta tin un tienda chikitu na kunuku enta ta bende kerosin ku zeta. Ta dos kos, dus di un parti di e treo tin hopi biaha nan ta bisa mi ku si bende e kosnan ei ora ku bini pasa na kunuku i taku des kumpra kumpra un pinchi korosin, un pinchi di zeta Unda dushi. kunuku taku ta ta papa? Kunuku tatu taku awor aki ta Elcio Beikenboom ta. Ta na Nele, e ta net enfrente di e dam grandi pegá ku laku nan ta yama pasa kontra mi. E ta tin un pakus einan ke E ta tin un tienda chikitu nan, anto ku kunukeronan des ta bai bai kumpra mayoria parti kos ku mi ta kòrda ku nan ta kumpra ta suku, kerosin i zeta. No masha kos. Harinha no tin? Abi? Harinha, harinha nan ta usa hopi harinha mai chikitu. Mi ta kòrda ku mi a kumpra harinha hel. Mi no ta kòrda na na ta ku su kunuku. Bo den tur e situashon di pobresa aki tòg papa a haña chèns di bai skol? Mi a bai skol, si, den se tempu nos tabata tin shete klas, mi a kaba tur shete klas, si. Skol di frater e tempu? Skol di frater e tempu, si. Papa konosé frater Koral aki? Kolaga, mi a konosé frater Koral. Frater Mayela. Dios deskans'é. Frater Koral mi ta kere no tin niun un mucha na skol ku no a pasa den su klas ku no a haña un zjuip di dje. Dios inklusivo mi tambe, Dios mi ta kòrda pakiko, pero un biaha. Te tabata Frater Conradus, no? Frater Conradus e tabata ta, na berde Frater Conradus e ta hopi konosí dor ku e ta ta gusta bati mucha. No kere demokratiko ta ku nan meme kora. No, no. E tempu no tin partido ainda. No, e tempu no tin partido no ainda. Bon, kinan ta fratonan segun papa a hasi hopi si pa pone. Sí, mi ta, mi ta ora ku bo bai bèk anto kada hende ta mira el na nan manera, no? Bo sa tin hende ku ta kritika etcetera, pero mi ta kombensí si ku nos tur ta hende. I nos tur tin nos foutnan, nos tin nos erornan, dus frater ku sùrnan tambe ta un ser bibiente nan ta, nan tambe ta tin nan erornan pa e, mi ta bisa esei p'e hendenan por di ku ta kritika nan, pero mi ta kombensí ku nan hasi un gran trabou na Boneiru pasá ta nan a bini bin siña nos lesa i skirbi. I fuera di siña nos lesa i skirbi nan a bisa funda e loke ku nos mama grandinan a duna nos na kas i bon tabata konosé otro religion e tempe, dus ta religion katoliko, nan a nan hink'el e bon bisa den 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 poblashon. Ya ke nan intenshon tabata semper bon. E intenshon tabata bon. Dus e un dia ku tantu fraternan òf mi mama tabata basá riba e dos prinsipio, mandamentunan di Dios ku ta stima Dios riba tur kos i bo próhimo riba bo mes. Dus kiko ku un hende hasi bo di malu, dus mi mama tabata siña mi, bo mester trata na pordoné. No mester tuma vengansa, bo mester hasi e kos neta kos bon so. I el a bisa pa pober ku bo ta, si bo mira un depchi dies plaka, nan ta papia ku hende shen di mil e tempu ei, no un florin di niun hende laga e para pasobra e no ta di bo. Dus e honestidat e no a konta pa mi so, el a konta pa henter pueblo di Boneiru. I esei a duna bonerianonan bisa e tempu ei di Merka un pasaporte no inskribí. Un pasaporte ku bo por a yega Merka segun nan a konta mi ku nan a puntra bo unda bo ta nasí. Den ese tempu awe mi tin bèrgwensa no práktikamente riba e nòmber boneriano na e sistema lamentablemente i tristemente manera nos isla a kambia i ta bai. Ta un tristesa grandi no pero dus nos hendenan tabata yega i nan no tabata floho. Bonerianonan tabata bon trahadó, hendenan wapu. Ora ku nan puntra nan na Merka di unda bo ta bini di nan kontestá ta di Boneiru, nan ta buska drechi nada mas segun nan kontá mi tur hende ta haña trabou mesora. Dus no ta eksistí un boneriano yega Kòrsou, Merka, Venezuela, Cuba, na unda ku nan a traha yega keda sin haña trabou. Papa traha bor di barku Proud, ta un balandra di e famia Helmund aki. Na unda e barku tabata nabegá? Na unda papa tabata bai ku e barku? Kòrsou ku Kòrsou ku Boneiru so. No, niun kaminda mas. Kiko tabata transportá? Nos tabata transportá des ora ku ta tin un sistema ku nos ta bai Kòrsou, bisa mayoria parti barku di Boneiru anto, nan ta bai djadumingu mainta, nan ta sali dies ora aki for di Boneiru i e ta tuma, e biaha ta tuma sinku pa seis ora, pa tres ora òf kuater ora djatardi nan ta na Kòrsou. Anto nan ta hiba kabritu, karbon, salu. I tur bariá, no? Kada tempu su cosa i watapana, dibi dibi. Kabritu bibu nan ta hiba? Kabritu bibu nan ta hiba, si. Kabritu bibu nan ta hiba, aya nan tin hende nan ta bin tuma, kumpra nan, tuma nan bai kuné, anto nan ta, esei na e produkto nan ta hiba Kòrsou. Anto ku e mesun plaka ei, nan ta kumpra hariña, dus hariña di funchi, Suku, maishi katana, zeta, en fin, tur tur e kosnan ku tin mester pa pa biba, esei e barku tabata trese Boneiru. E Prout, e tabata bende karbon tambe na waf einan òf e ta entregá so? No, e barkunan, dus tantu, mi a nabegá ku dos barku di bela, mi a nabegá ku Prout i mi a nabegá ku Mississippi tambe, no? Mississippi tabata. Barku di famia Marchena. Marchena. Marchena nan. Nan ta bende barku, dus enfrente di e duana bieu na Kòrsou. I ke ku nan ta yama dus dilanti di Maduro's bank ei kaminda ku ne barku venezolano nan ta mara bende piská. Ei nan ta tin un plek ei ku ta destiná pa e barkunan di Boneiru. Dus ei nan ta mara anto nan ta bende e produktonan ku nan a bai kuné me me bisa karbon ta dura un tiki mas tantu pa bende no. So esei Dikon? por esei no e nan ta kumpra un saku dos saku si bo a bende dies saku ku un kliente ta hopia ta I e barconan tabata bai cu shen, shent i sinkuenta te dos shen saco di carbon, no? Cuanto un saco di carbon tabata costa e temponan ei, papa? Sigur, sigur mi no ta corda di e bon, pero si mi no ta equiboca tabata un florin, un florin cu dies placa, dus asina. Imaginabo. Ora di sinku florin a Di sinku florin tin hende ku a pidi binti awor aki nan. Imaginabo. Si, pasobra bo ta ye, anto ku bo tin gana di tin karbon pa bo traha un bon alaparia, bo ta paga esaki karbon pa binti florin. E salu tambe nan ta bende òf esei ta pa entrega? Salu nan ta hib'é en blòk, si. En blòk bisa grueso den sakunan chikito, so salu ta pisa masha hopi. P'esei nan ta transport'é di hopi. Ya. Pero mas tanto karbon bo bisa ta produci ku ta bende. Karbon dos kos tabata si bo bisa main point di e negoshi ta karbon ku kabritu. Ma tur e barkunan di Boneiru aki nan tabata Bende pa e mesun prijs e carbon of nan ta competi cu otro? Ta tin un tiki competimentu, anto e competimentu ta bai mas tantu no ora cu bo ta bende un saco so, pero e hendenan conoce des e clientenan, e hendenan cu ta cumpra carbon, anto tin e comerciante por esey laga nos yama nan p'e tempo e grandi na Corsou, e hende cu bin cumpra dies saco di carbon eynan por bini. Einan por bini kompetensia. Entonces ora ku bo ta la e ta keda un bini sinku òf e ta bira un ku dies, un ku dies sinku òf e ta bai te na florin, mas o ménos, no? Ki dia Prou tabata bin bèk Boneiru? Prou ta ta tin un kustumber ku tur e barkunan ei ta keda tres dia Kòrsou, dus djaluna, djamars, djarason òf tin biaha te djaweps, dependé e E karga pa bin Boneiru. So esei tambe nan ta wak, no? Pa mira kuantu saki hariña, kuantu kos tin pa bini Boneiru, dus en totalidat. Anto ya komersio entre Boneiru ku Kòrsou tabata stabilisá riba esei, nan ta sali, otro ta sali djarason, otro ta sali djaweps atardi, mayoria parti for di Kòrsou pa nan yega Boneiru su manesé, sea ta nuebe ora i mainta, ora ku bientu ta malu, koriente ta hala, dus te dos or djatardi. I nos konosé dianan tambe ku nos a tuma tres tres dia te kuater dia pa e Kòrsou pa yega Boneiru. So koriente no ta laga e barku subi. Ki kon papa a eksperenshá Charlie Stasi aki Mo Chan manera nan ta yam'é komo kapitan? Mo Chan komo kapitan dus tabata un bon kapitan pero mi mester bisa. Severo? No, Mo Chan Mo Chan no ta ta un hende severo, Mo Chan ta ta un hende masha sacht, no. Dus Dios descansa mi tata pa e poco tempo cu mi a conoce, e ta mas revolucionario cu Mo Chan. Si, si, si ta un hende cu ta protesta, cu no ta tuma cualkier cos asina, asina, pero Mo Chan mi a experimente un hende masha, masha keto, masha trankil mes, enormemente. Cuanto tempo bo a keda na tur bordo di e barconan aki? Bordo di e barconan ei. Mi a keda mas o menos dos aña, dos aña di algu. No, mi no keda hopi, pasobra ora mi a kumpli dieseis aña, anto e famia ta den mesun situashon, anto nos a informá des na unda tin trabou. I nan a bisa ta awor tur kaminda ku mi bai te ainda mi a bira grandi, mi a keda chikitu. Anto e tempu mi mas chikita, mi a chikita ainda, ku diesinku aña, dieseis unda ku bo bai ta mucha nan ta mira bo, ta ki sort di trabou ku hay. Ta mucha kamber ku. Ku es tipo di trabou nei bo mester haña, pero anto na Lago dus nan a tin hende a rekomendá mi, esei mi ta kòrda presis awor aki por ta e kos a bira asina interesante ta ken, dus pero mi a bai Ruba di un manera of otro mi a bai Ruba ku e intenshon di bai buska trabou dus den Lago pa bai bordo di e barko bapornan di Lago komo nan ta bisa mess boy. Nos manda un tipo di waiter, bo ta atende cu e oficialnan, hiba koffie cu te pa nan, tene nan camber limpi, un soort di waiter asina kinan. Pero mi a pasa dificultad na Aruba pa door di mi estatura, enton nan no kier a duna mi trabou asina facil, tur otro hendenan ta haya prome cu mi y no tabata facil pa drenta den Lago tampoco pa bo haya trabou. So e ora ey hendenan a siña mi Ku si bo yega na e main office, des e ofisina sentral den sentral di Lago, anto bo por haya trabou mas lihé, pero bo ta konta e manera pa hasi pa yega yanan. Pues anto mi a drenta den Lago pa praktikamente di kontrabando. Pasobra nan a siña mi des wak diesor di merdia, ora ku e trahadónan e tempu e Lago ta laga trahadónan sali bin kome, bolbe bai paden, des di entre diesor ora ku tin un e hendenan ta bini pafó fo'i den Lago, Den mesun momento tin hende tambe ta drenta. Anto nan a siña mi pa mi purba drenta mei mei di e hendenan ei. Anto e ora mi ta drenta den lago, dus no ta pa hòrta, ta bon intenshonalmente pa haya trabou, bringa pa biba no, bringa pa haya trabou pa biba. Anto e ora ei lo mi por yega na e ofisina. Bon, dicho hecho, dus nan a siña mi mi a hasiel tambe. Anto di e forma ei mi a yega na e ofisina i dor ku mi a bai Personalmente den oficina y aya nan mi haya un hende cu tabata no tabata papia ingles so pasobra masha poco ingles mi tabata sa anto el a informa mi dus mi a bisa el cu mi a cuminsa mi a traha practicamente for diestres aña mi ta custuma di traha y mi conoce mi a navega abor di barconan mi conoce mi tin miedo di traha dus nin problema cu mi cu mi edad ni cu mi estatura anto e amo a haya consideracion di mi dus el a duna mi Trabou su mes manesé des mi a barka bor di un barku ku yama San Carlos i e barku ei mi a keda mas o menos no masha tempu a bordo di dje pasobra e barku a wòrdu torpediá. No, dus e e barco a wordo torpedeá despues. Pero e anochi cu, of mardugá, cu ora cu torpedonan, torpedonan, nan a tira torpedo riba Oranjestad, Pedernales, etc. Dieseis di febrüari di, mi ta kere 42, mi tabata bordo di San Carlos. Mi ta bordo di San Carlos, anto ta, nos a scapa, pasobra e temponan ei ya tatin guera, anto nos tabata navega den convoy. San Carlos a scapa, pasobra e ta riba hanker cu Oranjestad hunto. Si nos a keda riba hanker, nos lo a haya torpedo bordo di e barco. Pero tin un cos a daña bordo di e barco, anto nan a duna ordo pa e barco drenta. E barco a drenta ta bezig ta mara na waf, e balanan di cayon di e submarino a cuminsa pasa. Papa laga nos tuma un pausa cortico, nos ta combersando televidente awe cu Papa Stasia, su nomber mes ta Carmilio Huberto Stasia, e tin 76 aña di edad, nos ta combersa cune riba e Bonaire di antes y tambe su bida. Nos bai promé pa un mensahe di nos sponsornan i despues nos ta sigui ku mas di e entrevista aki. Televidente, nos invitado awe den e programa Herencia di Siglo Binti ta Papa Stasia. E ta nasé dia tres di novèmber di estoy binti kuater i tin 76 aña di edat. Nos a kere ora di Papa, kaminda Papa a bai traha na lago. Sí. Mi ta kere den e tempu di Segunda Guera Mundial e tòg tabata un tempu hopi, hopi peligroso, ku hopi tenshon. Sí. Speshalmente mi ta kere pa e bonerianonan ku ta traha na lago. Pero Papa a sigui nabegá tòg durante Segunda Guera Mundial kompleto. Sigur si. No obstante cu e tension tabata asina tanto, pasobra loke a sosode en het kort mi ta korte mi ta bisa despues cu e e cosnan aki a tuma luga, dus na Lago, anto trahadornan, dus e marineronan y di cual gran parti tabata chines, dus e chinesnan tabata koki, vooral chinesnan, dus y nos tabata cay bou di ley di. Ley di di militar no. Ase bo por a haci dos cos, bo mester a nabega, bo traha pa e compania petrolero, pasobra e petroleo ta despues na comprende nan ta tin mester dje pa guera, of bo tin cu bay servicio militar, e tempo yama schutterij. Pero chinesnan mas tanto a welga, dus nan no kier a bay sali cu barco, bisa na bou di e mesun condicion cu nan ta traha prome cu nan a tira torpedo. No, pasobra nan a sinti ku nan bidanan ta na peligro, anto nos nan tin bia nos tin kustumber bisa ora nos ta welga nos ta hasi boroto hasi kosnan, loke mi ta kòrda ta ku tur e chinesnan ku tabata traha asina leu ku mi por a mira i sa loke nan hasi nan a subi nan kama drumi, subi nan kama drumi nan ke lanta nan ke nan por wanta sin kome sin nada des nan a nega bai anto e ora ei des lago a haña nan obligá di duna des e Nabegantenan mion kondishon di trabou. Anto ora ku nan a drecha e kondishonnan di trabou i tabata obligatorio tòg e barkunan a sali, anto nos a sigui nabegá. Nos a sigui nabegá den e situashon manera tabata. Tabata no tin miedu nunka? E por la ki ta tin miedu. Dus nos ta nabegá pero bo ta nabegá ku miedu, no? Bo ta nabegá prepará bisa ku por ehèmpel ku salbabida banda di bo si un kos sosodé ku bo ta bo skapa ku bo mester bula na awa pasobra bo ta kòrre riba kandela, no? Un barku tin zeta bor ku no e ku e kandela. Ta un di e sistemanan ku defuntu Mon George a skapa, ku el a usa su sintí. Pasobra e te ta e úniko hende ku a skapa bor di Oranjestad. Pasobra el a usa su sintí di el a mira kandela, el a bai fondo. Des el a el a nabegá bou di e petroli, ariba, bou di e petroli bai sali, sali for di e kandela. Des asina Mon George a skapa. E sobrá hendenan tur a kima. E dia di E februari di shen 42 e mardugai, ta 14 di februari no? 16. 16 di februari papa, papa a mira ku a sosode si na un distansha. Mi a mira e sosode serka nos, si, no un distansha pasobra. Kon papa lo por describi e kos aki? Kiko papa mira? Un kos horrible, un kos den e momentonan aki ku mi ta papia, dus e ta e ta kla kla den mi den mi mente no. Dus loke nos a tende prome ta tiro. Anto nos no sa kiko ta e tironan pero tur kos a sosode bisa rapidamente den un sinku seis shete minuut di tempu e kos a sosode. Dus e ora ku e prome tiro a kai anto ya di dos tiro a kai anto a bini kaba nan ta bisa su di unda e notisia sali nan ta bisa submarino ta tira riba lago no. Dus e notisia a A break ku mi ta kòrda e djes asina. Na e momento ku nan di submarino ta tira riba largu nos tende un zona, un klap, dus pafó di haf na unda ku Oranjestad tabata ta. Anto bo ta mira ku e barku lo mester a bai larga pero ta un flam di kandela enorme tabata tin dus ei dilanti. E loke ku a skapa ku e submarino a sigui segun mi ta tin un barku merikano òf ta di Norwegen den haf di San Nicolas e barku ta tin un kayon a bordo. Anto e bar e hendenan ei a bira e kayon pa laman anto nan tambe a kuminsá tira. No, nan tambe tira, esei a pone ku e submarino a sak bai. Pasobra si e submarino su intishon tabata ta di, segun mi a komprondé, di eksplotá lago. No, Si lo ta un desaster. Ta, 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 si ta un desaster enorme ta tin. Anto tur kos a bai asina rápido, e ora nan Na bordo di barku nan a bisa niun hende por bai tera, tur hende mester keda bordo di barku. Awor nos ta dos tres huntu einan, nos a bisa kiko nos hasi, nos keda o nos bai tòg? Nan di si nos keda aki bordo ku lago keda, des mi kompañeronan ku lago sende na kandela aki nos tur ta muri. Nan di si, wèl mi di wèl, anto ami ami si a bai, mi a bai bai skondi. Atrobe mi chikitu a yuda mi, pasobra ora ku mi a kruip pasa e gangway bai, nan no a mira mi. Nan no mira mi. Loke si mi sa, mi ta kòrda ku mi a haña un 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 polis na un di e pòsternan grandi pará ku ku no kier a laga mi pasa, bisa e ta mira mi a bini la para manera e kos ku no kier laga mi pasa, pero mi a pasa tòg. Paso mi a krimp na kareda pasa banda di dje, kore henter e tereno di lago ei, mi a bai para Práktikamente di miedu i di kos ta ora ku lago no tabata pariba di mi mas. Des ora mi a bai para den San Nicolas kaminda ku tin e nan ta hasi deporte no den San Nicolas parti nort mi por haya nòmber awor akinan no ta tin un kompleho semper e kompleho keda te awe ta un kompleho di deporte te ei banda nan bonerianonan ta tin nan kasnan mayoria parti boneriano des te na e kas ei mi a bai para. E tabata un kos masha tristu e dia, pasobra ya pa kuater or pa sinku or di marugá tabata konosí ta kua barku a wòrdu torpediá i nos tur sa ken ta bordo di e barkunan einan. Bonerianonan. Bonerianonan, sí. I e kas ku mi ta keda na ne tambe ta tin hende ta masha tristu, ta tin hende muri bordo di e barku, sí. Ta tin kas ku no boneriano ta keda hopi na Aruba? No, e ta no un kas spesial, pero diferente kas. Ta tin diferente Boneriano ta biba na Aruba. Anto e prome biaha ku bo bai, bo ta bai bo ta baha serka un hende, no? Mi ta kòrda ku e señora ku mi a bai baha serka dje, des e famia nei kasimente nan tur a laga nos bisa e famia nei tin di hasi ku Papa Marchena, tin un Papa Marchena, Papa Marchena den Nikiboki Zuid. Wèl, nan ta tin un tanta ku nan ta yama Tete, mi ke ku ta Teresa su nòmber ta. Desde shon ta tin un kas na na Aruba, òf altans bisa seka e hendenan a baha promé. Anto despues ora bo kustumá bo ta informá no apartamento, nan ta bisa kuarto. Bo mes ta buska bo kuarto pa bo hür pa bo keda den dje ora ku bo ta na tera. Bon, papa keda Aruba heri? Mi a keda Aruba, mi keda Aruba hopi si. Mi no a keda Aruba hopi, mi a keda Aruba un aña i mei despues di e e kandela kinan. Anto mi por kòrda presis dikon, pero mi a skohe e ora di kambia Aruba pa Kòrsou. No, anto mi a bini Kòrsou e ora ei bin establesé, no, pa mi tabata mas serka Boneiru, no, ku mi por bini kas un tiki mas lihe. Di ora mi a bai nabegá bordo di CSM, e barkunan di isla. Sí, dus mi a nabegá bordo di Adela. Dus esei ta un barku ku mi ta kòrda. Dus na Aruba tabata San Carlos. Na Kòrsou mi a nabegá bordo di Adela i mi a nabegá tambe bordo di un barku mas grandi. Esei si mi ta kòrda e nòmber bon bon. Despues di papa a bi a papa keda basta tempu na na Kòrsou. Na Kòrsou mi a nabegá mas o ménos ocho aña largu. Mi mester bisa Dios si ku duran ora ku bo edatnan ta bira bisa di dieseis aña pa bai bintikuater durante ocho aña einan. Anto mi tabata boro di e barkonan einan. Mi a okupá dus ku mi for di mi edat di binti aña, dus ku bintikuater aña mi a yega na e puesto di mas alto ku por ta tin bor di e barkonan ei pa nos di Boneiru ku no tin skol. Dus esei ta bira bosman di e barku. Anto mi tabata bosman di Adela, mi tabata bosman tambe di un barku grandi, mi ke ku ta Guadeloupe òf ta un kos asina. Mi na mi mi futuro ta kina mi ta keda pegá des henter mi aña, mi mi bida. Anto loke mi hasi ta mi a kuminsá informá Mi tabata puntra e kaptan ku e stuurman na bordo, ta kiko bo mester hasi pa bo bira un ofishal? Bon, e ora e bini e problema ku bo mester tin mas skol, bo mester sa wiskunde, etsetera, sort di kosnan, e loke ku nos nunka a haña bisa den lagere klasenan di skol. I tur kaminda ku mi a informá un tiki, mi a pega un tiki. Pero tòg mi a sigui buska, anto tin hende a konsehá mi, si mi mes ke studia, anto mi bai biblioteka na Kòrsou, anto mi a skirbi mi mes in na biblioteka na Kòrsou. Anto di e sistema mi por haya buki dus fia. Anto mi a kuminsá fia buki, pero mi kos ku mi a kuminsá siña tabata nabegashon. Fuera di nabegashon mi a kon se bisa verdiep mi mes mas tantu den den tur sort di desaroyo via di buki. Pero mi ta kòrda, mi sa ku mi tin amigu ainda di e tempunan ei, na e momento ku mi ta kòrda. Mi mama ta skirbi mi karta nan masha preokupá pasobra hendenan ku ta bor di barku pa nan nan ta kòrda ku bo siña bai mas aleu. Mayoria parti hende ta pensa mes riba e kos ei. Anto nan ta mira mi ku buki na komprenshon di e tempu ayá nan ta bisa ai e hòmber ta keda mak den buki un e dia nan ke bira loko bula na awa ku kos ei i nan ta papia so nan ta manda bisa mi mama tambe. Anto mi mama tabata skirbi mi karta preokupá. Mi sa mi mi lesa hopi buki ma mi bira kens. Ma mi ta mi mester ora ku mi bin Boneiru mi a splik'é mi ta bis'é mi no lesa buki pa mi bira kens mi ta lesa lesa pa mi haya mas konosementu pasobra mi ke bai mas dilanti pero mi no ta mi a yega bosman mi no por bira stuurman sin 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 kos anto e anyhow e tabata un di e sistema einan i mi a pega einan anto ora mi a kuminsá pensa dus bon dor ku Dor ku mi suegro, si Shon Koko Reina, tabata selador i defuntu Clovis Marchena, ta mi tio, dus di parti mi mama, tambe tabata selador. Anto e ora mi bista a kuminsá bai riba duana. Mi bista a kuminsá bai riba duana, dus i na Kòrsou dus mi a solisitá, no tabata tin chèns pasobra tabatin hopi hende i Ruba tabatin mester selador, dus na e. Na den mi edat di binticuater aña ni, na aña sinkuenta, sinkuenta mas o menos. I mi a solisitá na Aruba, anto i nan a bisa mi por, pero mi mester bin Aruba bin pasa un tèst, no. Anto danki Dios bisa ku mi tabata tin e preparashon di mi mes via biblioteka ku algun hende, etcetera. Ku ora mi a hasi e tèst na Aruba, mi a pas'el ku bon éksito. Anto ora mi a bira selador na Aruba. A keda basta tempu selador? Mi a keda, mi a keda na Aruba, mi a keda diesdos aña selador. I na Bonaire akinan mi a bini na 63. Segun mi ku mi a keda seis aña selador akinan, anto na 69 mas o ménos mi a switch den e épokanan, 66 o 69 mi a switch over pa. Pa teritorio insular di Bonaire. Papa menshoná na diferente biaha okashon kaba den entrevista aki e nòmber di Shon Koko Reina. Sí. Ku ta papia su suego, no? Papia suego, sí. Tabata parse un hòmber hopi revolushonario, si bo mira den buki di Hartog tokante Bonaire ta menshoná. Sí. Si bo manda Jacobo Reina, no? Jacobo Reina, sí. Shon Koko. E por ehèmpel tabata un di e personanan ku a funda e iglesia Testigunan di Jehova aki na Boneiru. Mas o ménos, sí. Sigur, sí. Pe tempu mi ta kere bo tene basta kurashi pa bo. E tin hopi kurashi, Pa bo lansa. Sí. Kiko ku papa ta kòrda di e hòmber aki? No, bon, mi ta kòrd'el e bon. Mi ke mira, no opstante di bisa di tur e krítikanan ku por di ser por tin riba Shon Koko, Dios deskans'el den su mundu di bèrdat, Shon Koko a trata mi sumamente bon. Sumamente bon. Dus el a trata mi manera su yu. El a sostené mi den tur sorto di kos. E ta bèrdat si, e ta un hende revolushonario. Laga nos bisa den asuntunan di gobernashon ku nan pasa un lei òf nan hasi un kos e no ta di akuerdo kuné, e ta bisa, no? Anto mi ta kere no ta étika pa mi bai dip òf esensialmente den pakiko dus e ta e tabata el tambe ta di famia katóliko, e tambe tabata katóliko, pero Shon Koko dus semper a hiba su sistema di aserka Dios dus otro manera, no, dus otro manera, no via di Iglesia Katoliko. E tabata tin revolushon, dus bèrdat e no tabata aseptá, laga mi bisa esei dus asina mi ta un bèrdat e ta mi ta kurash'é ni hasi nada, no, pero e no tabata aseptá Iglesia Katoliko pa tal i tal motibu, no, dus e en het kort esei, e mester tin hopi kurashi pa bo funda manera e Bonaire tabata ta akinan. Bon katoliko. Bon katoliko ta kompletamente ta. Dus e promé enkuentro ku e defunto a tene bisa di Na Bonaire aki laga nos yam'é públiko, no pa pa Testigunan di Yehova ta den un kas nos leu for djakinan. Nos e kas aki originalmente e ta di bisabuelo di mi di Milena, en pas deskanso di mi kasá, no. Dus e kas aki ta kas di abuelonan di mi, no no manera ta aki si, no. Dus el a wòrdu no kambiá pero a traha aserka. Anto e. Na e evenemento einan, e dia nochi ku Shon Koko a bai pa nan trese nan mensahe dilanti di pueblo ei ta práktikamente no por a tuma lugá. Paso sea ta e pueblo di Nikiboko, bo a bisa òf pueblo di Boneiru, nan a bombardiá e lugá ei ku piedra des e dia nochi ku ne no por a tene su diskurso. Pero el a sigui, sí. El a sigui, el a muri komo testigu di Yehova. E tema di Testigu ta tin Santana, ta kon el a wòrdu derá e ora ei? El a wòrdu di Asociacion Coco des su protesta bisa kontra iglesia katoliko. Mi no por bisa di fo'i ki tempu e ta data no. No ta un kos bisa di e ultimo añanan ora ku el a join di join des Testigunan di Yehova no. E ta e ta algu ku a bai mas atras. Mi no mi no sa e rason, mi no sa e motibu pero. Awor aki nan Iglesia Católico no ta maha bo no ta tende cos ni papia, pero ora mi ta mucha si mi a comprende cu Shon Coco bisa Mazon, ta hopi hende ta kere Mazon ta un religion, Mazon no ta un religion, Shon Coco ta Mazon, anto Mazon ta un hermandad tambe cu cu tin metanan social hopi bon, hopi avansa cu hopi hende no sa di dje, dus nan ta busca paso tog me verdiep mi tambe den eseinan pa wak. No, kiko ta kiko, dikon si, dikon no. Ta bo si no a bira masha no? No, no, mi no a bira, mi no a bira nada, dus mi a tolerá bisa tur e sorti kosnan aki. No tin motibu, pasobra mi tin mi mes, mi mes manera di pensa tambe. Mi mes manera di pensa, mi mes manera di sigui, dus mi ta tin, mi no tin problema ku esei. Dus e, asina ta ku Shon Koko ta tin e kos ei, dus por e delantá, no? Pero como hende. E comunidad a por bisa a rechas'é e ora cu el a bin cu e ideanan ayi, papa? No. Nan a sigui acept'é si? Nan a sigui acept'é. Como hende? Como hende, si. Nan a sigui acept'é si. No, dus nan ta papia, bo bisa papia riba hende, nan ta papia riba dje, pero for de rest e no ta mas su cabes cu nada tampoco. Ta hiba su bida, e tin su amigunan, dus e ta tin su amigunan y su, ora cu el a bira pensionado, el a dedica gran parti di su bida na cunucu. No, dus e ta tin, ta ora cu e mester a hiba sirbishi si, no, e ora e tabata encontra, encontra dus bisa resistencia. E ta manera un pastor di e grupo ey? No, e no tabata pastor, no, pastor e no tabata, manera un sorto di lider, no. Un anciano. Awor aki des testigunan di Jehovah tin nan nan edificio, mi no sa kico nan mester yam'e, nan tin un lider, no. Pero cerca Shon Coco nan e tabata lider na Boneiru, pero no completo, pasobra ta bini mericanonan asina leu cuminsa ta dirigi e religion aki, no. Anto ta bini dos mericano for di. For di Kòrsou òf for di Aruba, un meneer ku ta yama Russell, anto esei ta bini bin aktua hasi komo pastor aki nan. Ya. Bon papa, nos a kòmbersá hopi kos. Mi kere tin un parti chikitu tòg ku nos no a menshoná, pero e programa ta bai mas tantu riba kosnan di ántes, pero papa a tabata un polítiko. Hopi prominente aki na Boneiru, un persona ku a bira diputado, miembro di Konseho Insular, miembro di Staten, te asta minister, ku ta e funshon di mas altu ku tin den nos den nos sistema polítiko. Den nos sistema polítiko, si. Si papa wak bèk awor aki riba tur e añanan dediká den polítika, kiko papa ta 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 pensa? Si papa mester a hasi papa su bida di nobo, papa lo a bolbe drenta polítika? E lo ta difícil pa bo contestá des manera e e pregunta ta, no? Pasobra ta dependé na e momento cu den ocasion presentá ta ta kico ta biba den bo mes, no? Como parti di e comunidad, no? De e si bo bisa na e momentonan akinan mi ta duda, no? Mi tin duda, mi no por contestá sí ni mi no por contestá no, cu lo mi no no acept'ele. E. E principio di politica a bisa ta ta mas o menos des un reto, bo ta kere cu bo por contribui na algo. Un un cos cu no obstante cu mi a tuma parti bisa den politica y haci politica tambe pero ami a haci el na mi manera perteneciendo na na un partido cu tin ora mi ta puntra mi mes hopi bia mi ta pensa anto laga mi bis'e despues otro hende. Tende, no? Mi ta bisa ku nan mester pensa meskos ku mi. Ta dikon nos mester hiba e sistema bisa di polítiko ku bo ta hasi un echo polítiko pa bo gana voto òf pa bo bisa ki den polítiko tin biaha bo ta bisa un kos e ta difísil splika ku dòbel sentido. Dikon bo no por ta keda stret? Dikon bo no por keda derecho, recht, no bèrdat i no bèrdat? Dikon bo por hib'el? Na mi, mi a hiba politica i e parti ei mi ta tin masha problema ku nele. Pa hasiel bon, ami a pertenesé na partido pues mi ta hiba, mi a hib'el dus na mi, na mi manera ku mi sa, na mi manera ku mi ta pensa. Dus mi ta, mi no a hasi politica, mi ke bisa ku niun hende ta gaña ningun hende, pero tin bia Bo ta bisa un hende ku bo ta bai hasi un kos ku bo sa delantá ku bo no por hasi el. Anto esei ta e parti mi ta bisa ku mi ta mi no ta di akuerdo kuné. Bo tin ku biba kuné, e ta parti di nos komunidat, pero ta e mihó kos ta ku mi semper mi ta kere, mihó bo bisa e hende kiko ta posibel, kiko ta no, no. Den términonan grandi, dus tòg nos ta riba e polítika. Mi ke bai den e diskushon pa habri partidista ni nada, no? Pero na e momentonan akinan, i e no ta konta di bisa pa e gobièrnu aktual, e ta konta pa tur gobièrnu, no? Tur tur polítika, Kòrsou, hasta na Aruba, dus mi ta sigui te te mesun mesun kos. Tin biaha nan ta bisa bo ku nan ta pensa dus di hasi tal kos òf nan kier hasi tal kos. I tòg ta bon, bo mester tin kurashi, bo mester purba, bo mester keda sinta ketu, traha purba, pero tin ora bo ta bisa kosnan delantá ku bo sa ku bo no por hasi nan. Anto dikon mi ta bisa asina? Si mi skucha di Boneiru mes bisa krítikanan ku tin riba gobernashon, riba kiko, riba ke hendenan, pueblo ke mas, mas. Awor dikon pueblo ke mas? Paso sistema polítiko mes ta siña e hendenan pidi mas. No, e politiconan mes ta pidi mas tanto. Dicon no bisa cu te aki nos por, nos no por mas, no? Anto tin cos imposibel, no? Awor pakico bo mester bisa pueblo cosnan cu ta imposibel? Loke cu mi ke state ta esaki na e momentonan akinan, Boneiru mi a confronte tin 12.000 hende, no, di habitante. Di e 12.000 hendenan di habitante mi ta partiel na tres, mi ta bisa ke ta exacto. Bo tin 4000 hende dus ku ta bou di edat di produktividat, no, ku ta ku no ta labor force, no ta den proseso di labor, no. Bo tin kuater hende den proseso di labor i bo tin 4000 hende, mi ta bisa eksakto, no, 4000 hende ku ta pafó di labor pabia di nan edat. No, pasobra ofishalmente mi no, mi ta hasi labor awor aki, pero gratitutamente, no, ta dor di penshon, dus mi ta biba desde un fondo, etcetera. Dus mi ta hasi labor produktivo pa mi haya paga. Anto si nos kohe boy, dus Boneiru, ban pone 4000, 5000 hende ta produsi, e 5000 hendenan di Boneiru aki no por produsi ni pa paga enseñansa so. That's is it. Nan no por. Nan no por. Anto ta un ta un milagro, ami no sa, e e ta manifestá su mes. Los loke ku ta pasa na na Kòrsou, des ku gobièrnu sentral a pega, gobièrnu di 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 Kòrsou a pega, gobièrnu di Boneiru tambe ta pegá pasobra nan debe pensioenfonds sinkuenta i piko miyon florin. Mi no sa kiko mas nan debe. Tur e gobiernonan debe. Ta nifiká ku a wòrdu polítika, ku gobernashon a wòrdu hibá na un sistema polítika, pero ku no ta realidat. No, anto e parti ei, personalmente sin ataká algemeen, pero mi ta bis'é tòg paso tin hende lo no ta di akuerdo kuné, pero mi bis'é kiko ta mi sintimentu. Mi ta Mi ta gusta biba ku realidat mas tantu. Tipo, señala den final di programa, un anuncio di periodista ta bin tin ki toka dilanti den programa. Ki papa ta pensa di e partido ku UPB ku Papa Stasia a yuda funda na aña 86 nuebe? Manera manera e rumbo ke ta bayendo ora aki. Riba e rumbo ke ta bayendo. Su liderato, por ehempel. No, bon, riba e liderato, ora bisa ta un expresion politica, anto mi ta distancia mi di dje. Es liber, mi no ta haciele, no, pasobra mi tin ku. Atrobe lo tin kosnan bon, pasobra UPB dus a hasi hopi kosnan bon, no? Nan a hasi sigur sigur, pero komo hende nan tambe hasi dus nan nan erornan. Pero ya atrobe dus mi a bisa e parti e kaba, no? Dus tin tin kos ku ta wòrdu. Bisa no ta UPB so, ta tur, no? Ta tur. Tin kos ku ta wòrdu bisa i i ku no por kumpli kuné. Kon pa por No, logra i futuro? i i Sí. laga mi bisa des despensa, no, ku e tin e kambio moderno. Anto mi por mi por ferwagt bisa e e hendenan ku ta drenta awor aki ku trinta ku kos ai nan ta mira e otro, nan ta pensa e otro, no, e e ta asina e ta. Dus mi no por hasi un judgment awor aki. Kon pa por mira futuro mes di Boneiru? Futuro di Boneiru, bo no por keda sin speransa, no? Bo no por keda sin speransa, e ta difícil. Ami ta mira e difícil. Skur? No, skuru no, difícil si. Ya, skur, mi por bisa ku ta skur, e ta difícil, pasobra pakiko mi tin keda realístiko ora ku mi bisa ku bo tin 5000 hende ku ta produsí. No, anto kiko ku Boneiru ke hasi tin difikultat kuné, no. Mi ta kere ku señor Boy ta traha di dia i anochi, mi ta karkulá ku e ta loke ke ta hasi e ta mende bon, e ta buska des American Eagle, e tin bista riba KLM, etcetera. E kosnan ei por bin yuda bisa ku Boneiru lo, si nan bini, Boneiru por haya plaka ku e por paga su hendenan, paga enseñansa i tene Boneiru por su kabes riaba. Si e kosnan no bini, ta yega un dia ku nos ta lenta muchu leu, no? I ta ken ku se, e ta, e ta keda, e ta un kos difísil e ta, e ta sumamente difísil i, i nan ta bringa Boneiru, no? Nan ta bringa Boneiru, esunnan ku tin mas forsa, etcetera, no direktamente. Gobierno central of gobierno ke se yo ke se cuando, nan awendia tur hende ta wak pa nan isla so, no tin e conhunto mas, no? E conhunto ta kibra, antes esey ta haci cos mas dificil awor. Bon papa, danki pa e conversacion ki nan. Mi ta kere nos a nos a tende hopi, mi ta kere nan a siña conoce papa ora aki di otro banda, no? No como e politico, pero como e homber cu cu a lanta den e Boneiru un 70 aña pasa, un Boneiru cu tabata otro. Sí. Televidente, esaki tabata tur tambe den nos programa Herencia di Siglo Binti, den kua awe nos a kombersá ku señor Papastasia. Nos ta invitá pa sintonisá TV Diesun otro siman pa otro programa similar. Te otro siman.